Panali mphunzitsi wina akanandifunsa kuti, "Kodi Morton Baghaya, ndili ndi class ya ana amene akufuna alembe mayeso chaka chinochi, kodi siungawapangeko motivate?" Nde sitinagwirizane bwino in terms of nthawi yeti, chifukwa timayankhulana pa email. Nde ndifuna ndingopanga video iyi kupita kwa achinyamata onse, kuyambira amene ali ku primary kufika amene ali ku university, Anyamata muli ku Chanco kuja, anyamata muli ku Mzuni, anyamata muli ku Poly, anyamata muli ku Chipasula, anyamata muli ma St Peters, mu Phwezi, mu Viphya, Ndi kuma community day, kaya ndi ku Good Maganizo. Kodi Good Maganizo idakalipo ku Thyolo uko, Anyamata amene muli ku Astep ku Luchenza uko, Anyamata amene muli ku Providence, asungwana of course, eh? Okay, tiye tiyambe chonchi. Ineyo anthu ambiri amaona ngati kuti Morton Baghaya ndi dolo, genius. No, ndikufuna ndikupangeni fact check lero ase. Ineyo sinakhalepo genius olo siku limodzi. Munthu ineyo amene ndimalimbikira kuyambira kalekale, In fact, ineyo kalekale ndinapalamula, eh? Naba chani, naba 7000 ya gogo ineyo. Nkhani inavuta amwene kumuzi, A community police kubwera amwene. Then napita ku grocery kena kake kagula custard cream, eh? Ndikamene kanandiulula kanzima kamene, "Ah, Morton bana bwana baba, nagula custard cream." Ase kundigwira, kundivaisa ku police kwina kwake uko, A OC apa amene popo anandifunsa, "Iwe, 7000 imene yoyo ili kutiko?" Naonesa zimene ndinagula amwene. Ndinagula chani? Achina Kali Bwanji, achina DG Makini, achina BS Beckett, mabuku amenewo, mabuku amenewo. Mlandu umene ujawo wash out, kazivaya ku den panga, Ndikuti nthawi imeneyoyo ndi olo nditangolemba, I think standard 7, standard 8, Ndikuganiza kale zachani, zakumene koko, kungoona chimakini chija, intimidated. I wanted that, I wanted that. Nde basi tamwene ineyo olo kuyambira ku primary standard 8, aphunzitsi athu anatenga kuti anyamata tina take tolimbikira, eh? Timagonera pompo ku skulu, timagona ku skulu. Hello, ifeyo tili ku primary, aphunzitsi anasankha anthu achinyamata oti skulu ija tikaweruke kuvaya ku den, kukasintha malaya usiku amene, kuzagona mu class 3 a.m., kudzuka kumawerenga standard 8 imeneyo yamwe. Mama wakuzuka kuvaya ku den, ukasintha, kumabwera no ku skulu. So normally anthu aja kumabwera ku skulu uja kumaona ngati mklasi munali bobo, titagona mutimo mmene momo. Ku secondary, ineyo secondary imene inapita nasankhira dala imeneyoyo, Livingstonia Night Secondary School. Night school zina lokha amene, timalowa mclass 7:30, timatuluka mclass 5:30. School imeneyoyo was one of the best in terms of culture, in terms of sports, in madrama chani. Napita ku skulu imeneyoyo dala, Kumene koko kunapita mabigi, sindingatchule mayina panopa, eh. Koma skulu yabwino. Why? Kufuna kuchita bwino mmoyowu. Okay, ntamaliza kumene koko, of course napita ku Mzuzu. Ndipanga fast forward apa, ndipanga fast forward. Napita ku Mzuzu, skulu inake yotchedwa yani, St Peters Private Secondary School. Masana ndimavaya kumene koko, madzulo, timatengana ndi anzanga achina Charles Mbunge, Gracious Msowoya. Timapita kuli kuchani, ku Mzuzu Technical College kuja, kukagona mclass kuwerenga. Pakana alonda amaziwa zoti awawa si zoti abwera pa college panopa kuzaba iyayi, abwera kuzawerenga. Amatilola kugona pachani, pa college mclass, timawerenga kuposa fanzi ya ku college kumene koko. Ndiye muziwe no, Mayeso aja kutuluka, mapezeka kuti chani, Morton Baghaya wamenya 13 points. Simakhala fluke or kuti phoza iyayi. Inabwera pachani, pachimake, tinawerenga kuti tikhoze mayeso amene wowo. Ndiye ndikukuwuzaniso inuyo kuti simafunika you should be born a genius iyayi, mangofunika uzilimbikira. Ife nde talimbikira moyo uwu amene kunkhani ya skulu iyi, Ndalimbikira moyo uwu nkhani ya skulu. Ineyo masamu ankandivuta kwambiri, masamu ndi amandivuta olo mpakana panopa. Ma ndili ku secondary ndimaziwa ineyo zoti khala ngati ineyo ndimamva Chizungu kwambiri. Okay, ndi Chizungu ndimachisiya apopo. Masamu aja ndimamenya arithmetic, geometry, algebra no. Algebra iyayi. Mayeso a MCE atabwera, amene kulowa amene muchakuyamba zimasamu zija za 25 marks, chi construction, chi bearing, chani, trigonometry, kumenya amene aja pa ndikumatuluka mmayeso muja amene ndamaliza mwina 1 hour. Mayeso a maths ndikukhonza enough kupeza chani, kupeza MSCE. Of course tuma subjects inato nde leka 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 leka, Achina geography aja nde ife timadani timangoyika apo chifukwa geography ndi ndinayamba kuiyasha ndikale, Geography ndinayamba kuiyasha ndikale, nde sindimadeweza geography iwe kungoyikapo 1, achina social study kungoyikapo 1. In fact, nthawi imene ija ndinkakonda subject ina akamati chani, science and technology. Nanga sindimathawa physical science, kuli zimasamu kumene koko, ndeka science and technology kanali middle of the way, Kumenya kamene kajaka 1. Ndiye ndikuwuzani inuyo achinyamata nonse, Si munthu sumafunika ubadwe dolo, Madolo samabadwa iyayi, madolo masula ndi environment imene munthu alimo. Ife amwene sitinali madolo, tinabadwa zitsiru, Tinabadwira ineyo paka town kenakake kuti mwina anthu chani, mafamilies osafika 500, Ana school akachoka pamene popo makhala zii, koma kuyambira from there timaziwa zoti kuli dziko lalikulu kunjako, andikuti uziwe zimene zikuchitika mu dziko munomo zili m'mabuku, Zili m'mabuku. Ineyo nayamba kuwerenga tima novel kuyambira kale kale, ndimangoyika uku, ndimangoyika uku, ndimangoyika uku, Ma series anje amene sitinamenye ifeyo, Agatha Christie, ma Goosebumps, ma Mills and Boon. Ndikunali tichani ichi taku Africa kunoko ichi, ma Pacesetters, tayika ukuku amene ndikunali manoveli akalekale achina James Hadley Chase, tayika ukuku. Komanso ifeyo tikakhala pa 10 paja, ndinali ndi cousin wa ineyo, ndimatha kungomenya game, kutenga atlas ya geography ichi ndikumapikisana yani ma capital city. Ndi basi environment imene tinakulira ifeyo ndi yakuziwa zinthu, Kuziwa zinthu, kufuna kuziwa zinthu, osati zoti iweyo ukhale dolo uwalire wina wake, koma iweyo uzisinthe, kodi zinthu zimayenda bwanji? Basi amene kuwerenga zachina how the spread of Islam, kuwerenga zimene zijazi basi, just to have that knowledge. Ndi chifukwa chake ine nditapita ku Mzuzu University amwene, Unachitika chani, mpikisano woti tikayimirire university ku mpikisano wa quiz kuja wa Celtel Africa Challenge, napezeka kuti andisankha nawo chifukwa knowledge imene ndinali nayo, just general knowledge nthawi imeneyo, olo panopa ndi yambiri kwa basi kuposa mawu wina kuti wangokhala kumango ndisayankhule zambiri. Komano ineyo knowledge imene ndapanga deposit mmutu mwangamo si osati zoti kuti ndioneke dolo iyayi, koma basi kungofuna kuziwa. Olo panopa ineyo ndikazuka ndimayiuza foni ya ineyo, "Okay Google, read me the news." Lero ndiwerenge news, BBC za America chani, kumvera ma podcast, sizoti kaya kuti chani, koma basi information iyeneyo ndiyofunikira kwambiri kwa munthu, Uwerenga news, uwerenga tima article taphindu, osati zachani achine Lil Wayne, Kumalawi ndiwo ndi gossip chani chani iyayi. Komanso ndinene kuti kumene ndakulira ineyo, Entertainment imakhala yapang'ono, Kumene ndakulira ineyo entertainment imakhala yapang'ono. In fact, ineyo ndikulemba form 4 nthawi imeneyo ku St Peters, Arsenal ikuwawasa nthawi imeneyi cha ine ndi munthu wa Arsenal koopsa, koma I eschewed kuonera mpira kuti ndizilimbikira gere, Chifukwa vuto la moyo we nthawi imene uli mnyamata imapanga coincide ndi zinthu zina zake zoti makupanga excite. Mipira, kucheza, even phone yomweyo ukakhala mwana imakhala ina yake yoti imakupanga, imapereka chikoka kwambiri. Koma ife tinapanga eschew tinthu tina ndi tina, mipira, kumapita kumadansi for the sake of kuti chani, tipange kaya izizi, tipange kaya izizi. Panopa nde mukuonatu, tikafuna kuone mpira nde tionera, tikafuna bawa nde timwa. Ine amene ndinafika zaka 27 ndisanamwe bawa, ndinafika zaka 27 ndisanasute fodya, Ndiye I can assure you kuti inuyo amene muli kumene koko, ma guy, yambani lero kusintha moyo wanu. Ndizotheka popo kuwerenga, kuwerenga, kulimbikira. It's out there. In fact, MSCE ija is one of the simplest mayeso kukhoza, chifukwa choti tima topic ndi tingati kuti ito ndi ito, ito ndi ito. Kungowerenga, dedicate kachaka kamodzi olo tiwiri, basi uthana nazo zimene zijazi. Muzapeza zochita zina ku world kapena ku industry, eh? Ndiye chonde, ma guy aku Malawi, mukamaona enafe kupanga PhD, kumaona ngati kuti basi ndekuti adawo IQ yawo is superior. Nyet, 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 nyet. Ndi combination ya chani, yakulimbikira. Of course mumazapangamo sprinkle kamwayi pang'ono, chifukwa choti anthu amalimbikira ndi ambiri, ne umatha kuchita mwayi nthawi zina, koma musapange discount kulimbikira kwa munthu. Ineyo olo essay imene ndinalemba pa MSCE ndimayifunabe mpaka napano, kuti munthu amene anawerenga essay ya ineyo nthawi imene ijaye anachita kudziwira kuti mfana uyu should go ku college, Chifukwa choti ndinalemba speech ya mfumu ina ake, ndinayuza casual style yoti basi sindimadziwa zoti ndikupanga chani, koma I knew kuti munthu amene atawerenge aziwa zoti munthu uyuyu, he knows how to use English. Nde Amalawi, chonde, auzeni anawo, komanso muwapange encourage ana m'manyumbamo kuti basi knowledge should be incremental. MSCE ija umatha kuyamba kuwerenga uli standard 5, Panopa social media iyi, limit screen time, ndi zimene amanena adayi ake amutabaruka, kunena kuti sizoti kalekale anthu amawerenga kwambiri, yayi. Panopa tikuwerenga just like kalekale, koma zimene tikuwerenga panopa ndi zauchitsiru. Ma text amene mawerenga iniyo pa WhatsApp, Facebook, zimene mapanga scroll zija zili ngati kuti mukuwerenga books inake tsiku lonse. The only problem is mukuwerenga zinthu zausiru, ati bengo ndi ma jokes yake, eh? Mystical Sunday, eh? Ati drama kumikozi, mijedo kona. Munthu wa MSCE zimene zijaza mwene ndekuti you will think you're in heaven, osaziwa zoti ukuwononga nthawi, mulibe value mmene mujamo, sizikupasa ndi chani, sizikuthandiza kalikonse. So what you can do iweyo, Ngati uli wa MSCE, discipline ndiyofunikira. Pangani zina zake zoti zikupindulirani, yikani zinazo apo. Mipira siyani apo, kumapita kuma disco siyani apo. Ndi chaka chimodzi olo zaka 2 zokha ulimbikira kumaliza pamene pajapa, and then you have freedom for the rest of your life. Amene you have freedom for the rest of your life, kumangoufira kunjoya. And ubwino wake skulu imakupasa ndalama zoti sumalimbikira kukuzipeza ngati labourer, Umangokhala phee mu office, kupanga click ka mouse apopo, basi ndikupezeka kuti akupasa ndalama. So mangofuna ndikuuze ndimene zozo zoti ndizotheka, sizimafunika udolo. Enafe sife madolo, nangolimbikira, Ndi ndimakonda kunena kuti, ka biology njani. Nkhani yake ndi imeneyoyo, nkhani yake ndi imeneyoyo, Ndapita ineyo kuchani, ku atandichosa school ku Livingstone, eh? Ndi nkhani ya tsiku lina imeneyo. Napita ku ka community day kena kake kumlowe, khala kumene kujaku nango.